Pun ngajeng napi durung? Durung. Ya, durung masih. Aduh, né bonya ramé nak mabalih demen di tiang jakti. Di puan tiang ngigel di Bangli ajak pat mabalih. Mangku lanang, mangku istri, kelian to gén. Yén bonya ramé kéné suksema. Inilah buktinya kepemimpinan Bali ke depannya akan mengadakan seni dan budaya Bali. Tepuk tangan, salam dua jari semuanya. Iya. Bali memerlukan taksu, pemimpin yang bertaksu dan berkarakter. Asal pemimpin bersih, bebas dari korupsi, niscaya ke depan Bali akan maju. Nah, mana relawannya di Gajah, banyak angkat tangan? Woi, mantap. Engkén pengamah aja dah. Timbal-timbal tiang tuh, wih. Onyang lengané mau sakawulan angin ini gitu. Wih, luar biasa. Nih, perkenalkan, adan titiang I Madé Blauk Anti Galau. Blauk nika wénten artiné. Blauk, bla uka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan, gitu artinya. Ané tepuk tangan jak telu tuh ngerti tuh. Apa sing ngerti tuh tepuk tangan? Tiang asli saking Bangli, tiang kos riki ring Batubulan, kawitan Batu Madeg, hobi batu akik, bungut batu kancing. Ada yang dari Bangli sini ada? Angkat tangan yang dari Bangli. Klungkung, adi Klungkung, cara kon Bangli, Klungkung. Bangli, ya, kadang sampai dari berbagai kabupaten datang ke sini membuktikan bahwa masyarakat semeton Bali menginginkan pemimpin yang betul-betul bersih. Yang saking Bangli, liu nang orang Bangli sing ngelah pasih, tiangan di Bangli sing ngelah pasih. Jadi, makanya Denpasar napi terkenal Pantai Sanur. Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Waduk Klotok. Jumah tiangan di Bangli napi terkenal rumah sakit jiwa. Tuh kan ngelah pasih apa sih ada? Makanya ngorang masalah Bangli, jumah tiang Bangli niki Denpasar, wénten Gianyar, wénten Karangasem, wénten Buleleng. Napi yang membedakan? Bukan agama, bukan budaya, tapi dialek. Yang ngomong aja nak uling Bangli harus ngang, bunguté Bangli betul. Oh, uli Bangli yo. Malih konser yo. Ada Yoni Agung yo. Salam dua jari yo. Cepol sautin, oh, Bangli betul. Kasal di Gianyar, Denpasar, Badung tuh hampir mirip loh kan. Ia melembah tapi sing pragat. Gianyar, Badung, Denpasar. Patuh. Nah, ke kija nah, ke ngangin. Tut, tut, ke kija tut, ke ngauh. Ajak ong gogoh, dija di Wantil. Ajak ong balik konser, dija di Galan Jaka Subrot. Sing pragat. Makanya itulah uniknya Bali yang banyak pekedek, pekenyum, itu yang paling utama. Liu nak orang, pejabat, pelawak, dharma wacana, di TV bebalih dia. Asal bekedek pasti seger. Asal bekedek pasti sehat. Ampunang guguran iku bobok. Cuma tiang di Bangli siur nak kedek. Sing ada lemah segar dong. Konyang lemah buduh dah cara tiang mau ngajak Pedro aja kalian lakon main Pedro. Iya, ada, saya ada musik Bang Pedro, Pak. Anu musik angklung gak pada? Ada pergi nih ngelesah pesu. Ini melengah. Kok ada musik coba pesu. Kang semangat lelo pasukan beteko pokoknya. Melengah. Dong orang misi musik. Inggih. Apa hubungan cangé dadi seniman glek-glek jadi musik? Iya. Yang ada jegong, mara cang lah maman itu. Nah, begitu ngigel nih, bedik, pang ada banyak nih ada acara seni budaya, ci pesu ngigel. Adi pesu misi ngigel. Di, nah, udiannya kan acara tari, pentas tari, kolaborasi dengan musik, ci pesu ngigel. Jangan memaksakan kehendak seorang. Anda manusia, saya pun juga manusia. Beda pemikiran, beda kepribadian. Kalau itu dipaksakan, akhirnya fatal total. Ais. Nah, artinya gini, dukung, support generasi ini, cing, pesu ngigel nih, bedik. Duh, kayak tuang, oh, cang uling pidan dadi seniman. Hah? Uling tahun 60 dadi seniman, mara pesu sing taén ngigel. Oh, cai. Jangan-jangan pesu ngigel, mara. Mara pesu. Ngigel. Ngigel. Hah? Pergi no belog ajum, cai. Adi belog ajum nak muluk itu, ada musik, ngigel, pesu. Yén cang mara pesu sing taén ngigel. Uli pidan. Hah? Pergi no apa sing ngigel? Drama gong. Oh, yén drama sih mesti ngigel. Asal ba pesu drama, kéngkén kerjakané, sing taén ngigel. Kéngkén modélé? Dédong, dédong, pak, dong, su drama. Santai. Nawegang Ida Dané, titiang drama. Oh gitu. Benar. Yén pidan biasa dramané ke Denpasar? Lumintang, beguyangan, ngadangan, sampai itu di anu, di Abian Kapias kan aku biasa. Di Abian Kapas Art Center. Tuh, di anu, di center tuh. Oh, biasa gitu? Biasa. Berarti pidan laris sama masyarakat Bali. Bali mataksu anak ulian drama. Né pengisi gumi dramané 40 tiban doang. Is. Nyén sing masyarakat demen kén drama. Oh, berarti pidan laris drama. Cang matakon kén cai. Nggih. Tuh kalendernya, aku udah misi angka. Abulané. Abulané. 30, 31. Bedik, drama tiga lima kali ngidang. Kéto cang melayani masyarakat. Laris. Sing taén medem jumah. Men. Kurenan cangé nyén kada nyangkutin. Oh, kéto laris drama. Laris drama. Pokoknya dramané pidan laris. Sing taén medem jumah. Pidan. Pidan. Laris. Oh. Men jani? Sing ada ngupah. Eh, bas mael makané sing ada ngupah. Sing ada drama mael. Men adi sing taén ngigel drama. Ané sing taén ngigel, ané demen eno, ané seneng eno kén masyarakaté pemané betelah berangkat. Dong udah telah berangkat, men jurana? Begitu. Dijo. Dalam puri. Kemudian dalam puri. Mati. Jadi juru kunci. Oh, yudana mati. Mati. Ah, gingsir, gingsir. Hah? Gingsir. Atau kalengan. Engkén? Di Rajapati melinggih. Udah Rajapati. Mati. Oh, gingsir mati. Mati. Nyaman ciu di Bangli. Nyén? Di Dolar. Di Dolar. Berangkat. Berangkat. Negakin R3. Apa R3? Melinggih di 20. Bungut. Nih, kabarang masih berangkat nih. Konén bungut sih. Nah, usul lancang bukakan di dalam puri. Hah? Nih, besisan bangké nih. Sisa. Yéh, malonang nyuh tuh kaulung malonang kén aja ke bungsil. Kén maluan nyuh tuh ulung kén bungsil. Malunan pohé ulung. Sing nyambung. Adi poh anjing. Adi poh kan? Men adi poh nek orang nyuh. Nyuh, né ada poh. Hah? Né sing ulung bungsil ajak nyuh, pohé ulung. Apa beda nyuh ngajak pengantin aja ke baru? Mumpung sing orang nyuh. Pengantin? Hah? Baru. Ajak. Nyuh. Pengantin ajak apa? Nyuh. Nyuh. Karan jelas beda. Perbedaannya what? Ah, what? You understand? You not understand. You and the fuck. Shit. No, no. What? No, shit. What? Two. I am two. Apa perbedaannya? Sing jawab cinen perbedaan nyuh ngajak pengantin baru. Nyuh. Bu, lakar isin daksina. Kan nunas ijo to. Ada, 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 ada. Pengantin cing datang manusia. Ada, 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 ada. Jangan terlalu banyak tapi miskin makna. No, no, no. Oh, boleh. Maksud ini? Ya, né nyuh. Nyuh. Yang nyuh. Ngeseng malu, mara ngenah sambukné. Yang pengantin baru? Ngenah sambukné, mara ngeseng. Oh, ngerti, ngerti. Né bo sisan drama gong Bang Cino, eh? Hah? Bo dia bo tanah. Ngajak bangkén alu kan boné. Né nak sekala né kan nyeledeg gini. Oh, sekala né. Padahal nak bo misi sing apa nak atma sing misi. Nak bo terbayang-bayang halusinasi bo di antara neraka, swarga gitu. Dolar nak bo kéné bedur. Halo. Pedro. Aja ada sekan. Follow me. Cara munyi itu dong orang itu nyak jalan kayu. Ada gitu. Saja cang kau kena kén Dolar. Eh, pokoknya gitu. Yang bo makejang saja ditu cang kau kena kén Dolar. Hah? Pang sing terlambat bareng ke mumi. Ah. Ujang cang aja ci mati lemu lengah. Tapi tidak apa-apa. Ada gitu. Ah, adanya kita seperti ini sekarang, ci ngajak cang, kita generasi muda melanjutkan daripada cita-cita beliau. Tanpa Pak Petruk kita tidak akan mungkin di sini. Nah, tuh nih paling penting. Oleh karena itu, untuk mencerminkan dan membuktikan rasa terima kasih kita kepada Bapak Petruk, Pak Petruk. Besok kita harus mesen badé. Udah mesen badé. Transportnya luar biasa. Apa? Mobil? Lemu. Bungut si lemu. Eh, manusia bangsat ya. Bener jadi bangsat nih orang. Aja cang bekelang orang cang negakin lembu. Bos misi lembu, bo mamboh tuh. Mamboh apa? Kremasi betene ngoyong. Ambo keramas tuh, ya, kremasi. Si, yang keramas kan di itu di Blahbatuh kan? Aduh, desa keramas. Mana nih mau borbor tuh? Ada kremasi ya, dan. Oh, kadang cang keramas, man. Tapi gini, yang jelas dalam sastra mengatakan, dalam falsafah negara kita mengatakan, ing ngarso sung tulodo, ing madyo mangun kerso, ing dadi uyut. Artinya apa? Artinya? Kalau kita uyut, maka pikiran kita akan keruh. Kalau kita keruh, apapun tidak bisa kita lakukan. Dalam acara yang berbahagia ini, berbahagia. Benar. Taksu Bali. Taksu Bali. Kekuatan Bali. Yang suba ada taksu Bali. Kekuatan Bali akan muncul yang berwawasan budaya. Nah. Budi dan ya, budi kebaikan ya pusat. Di sinilah kebaikan pusat kita, kebaikan kita ada dalam diri. Oh, paling luung. Untuk merubah sesuatu kita harus ada dalam perubahan itu. Perubahan. Harus bersih. Bersih. Dalam jiwa yang bersih ada pemikiran yang bersih. Bersih. Tentunya dari pemimpin yang bersih. Ah, nah gitu nih tawang nih sana ada nak teko nih, ada nak teko nih sana. Ah, ada nak teko, ya cewek sana nih ada nak teko. Aduh. Sing cewek nih apa nih? Jangan teko nih, aduh, Dewa Ratu. Wih, ya udah deh. Timpal ciri deh. Oh, Hendra, Anda dari mana situ gitu ganti? Banyak ngenah sana nih. Bo, sing asal, oh, bengenah, bengenah. Berpikir beling tuni banyak ngenah apa sih ibu gitu kena. Tuh, Dewa Ratu luar biasa sareng sami, Bu. Salam dua jari. Ya, salam dua jari sama-sama. Sing nyak semangat tuh, Beli. Sing nyak ada sing nyak semangat, ada nih apa negak, apa ada nih menjujuk, ada ngelen-ngelen, ada becik apa. Nah, jadi silahkan itu orang, kan jadi ngelanjut ke penonton. Ayo. Ya, kene caranya jadi banyak semangat sih gitu. Apa dan ijo, ijo kene nene nyamo ne ben besik ne lo ne. Yuk. Oh, nyamo ne lo, ye. Ngajak timpal, ngajak timpal. Oh, yang ngajak ya. Yuk. Main yuk. Ah, yuk, yuk, mik, oh, mik, yuk. Mik, mik, yuk. Kenten, aduh, nggih. Aturang salam malu ring ida dane ne. Oh, ini, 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 nah, ini, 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 nah, aduh. Yuk. Iya, aduh. Iya. Sini dong. Nak itu, ah. Iya, nak beli deh, keng engal sesuai banji deh, keng kene. Oh, litut. Ih, maksudnya keng kene? Ada litut. Litut, beli ketut. Iya, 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 beli gede. Oh, lide. Ah, yen beli nengah. Oh, li nganga. Ah, joroknya ada tuh. Ya, singkatan tuh, singkatan. Pesuang banjine tuh. Nah, jangan. Jani yang besul. Ih, jani pesuang banjine kengken nih. Sing juari yang li. Maksud, maksudnya sing juari kengken nih. La li, la li. Maksudnya? Malu yang li. Malu kengken. Malu yang la, la li. Jorok ada aja tuh. Pesuang banjine. Rame nih, bisa nak lek tawang aja. Pesu nih, pesu. Saya si putri, si putri sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, saya turut bergoyang. Suka dan duka, terkadang saya Aduh, beli. Lauk, beli lauk. Oi, oi, oi. Ah, Kak Pedro ajak beli cedil ya. Yen kene model cewek teko ne len gending ne. Engken gending ne. Malu-malu dong, malu-malu dong. Ayo ketahuan bohong. Kok aku bohong? Tadi bohong? Malu, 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 malu dong. Ayo ketahuan bencong. Bencong. Ya, asal gitu gendingnya. Bencong, cocok, cocok, pas. Masa tiang orang yuk. Bencong? Yuk, yuk. Maksudnya yuk, yuk, kayak gini. Masa tiang beli orang bencong? Yih, sing nawang beli ajak onyang ajak telu tuh macam-macam lah. Ini bukan bencong, ini bukan pregina bencong. Mohon maaf, niki penonton. Kenapa ada nih? Niki namanya cewek jet matic. Apa jet matic? Jet matic. Jet matic. Jet matic. Jegeg, montok, kuala makatik. Oh. Eh, beli. Tiang sing jet matic. Apa? Apa? Tiang begal. Begal tuh apa? Begal? Bencong gagal. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Iya, beli. Aturan dah salam dua jari, malu nyiling Tabanan, dulu pang seken, malu kengken wakil Tabanan, kengken. Beli sinampura beli, tiang kasep, itu dani surian di tiang, kuangin di tiang masyarakat Denpasar dan sekitarnya nggih. Maaf, ya, tadi tiang keburu-buru karena semangat beli ingin berpartisipasi, memilih salam dua jari. Aturan dulu salam dua jari, kerasin, kerasin, pang semangat. Salam dua jari. Yuk, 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 yuk. Oi. Sing nyak semangat ya, yuk. Kéné penontoné, kéné cara jani dah. Mumpung lapangané tenget sing kéto. Nyén ja sing nyak nguncarang, apa dan salam dua jari, madak pang gelem ngentut 3 bulan langsung. Oh. Nggih, sareng sami nggih. Sareng sami nggih. Salam dua jari. Yuk. Yuk. Ya. Ternyata penonton yang takut gelem ngentut. Yuk. Tiang, Beli. Mih, jang Déwa Ratu. Hah? Coba pundukané, apa namanya, mih, ada Kak Pedro, para seniornya itu. Pedro. Ada apa, Beli Belau, ada apa namanya, Cedil, dia onyang deh, luar biasa deh. Wakil dari masing-masing daerah nih, kayak gini. Bener, bener. Dua, dua pemerataan. Adi tawang, adi tawang, masing-masing wakil daerah. Ih, nyén sing nawang, Pé. Ayu, uli ja? Ayu, uli dija, Yuk? Tiang uli di Tabanan, Beli. Tabanan, ada mewakili. Cedil? Uling Gianyar. Yan Kak? Uling Bangli. Cang, cang uli ja? Cang. Cang, di ci. Cang. Siapa tuh uling Bangli tuh? Aduh, ada Bangli, ada Gianyar, ada Tabanan. Iya, iya, cang, apa namanya, Denpasar. Cang sebagai tuan rumah. Kita semua berkumpul di sini dalam perhelatan yang luar biasa, yaitu Bali Taksu, berwawasan seni dan budaya.